Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, January ha pa 26 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 14 leh 16. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw peuˬ hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. Chi k'oˆ kaꞈ, kawˆ faiˇ tuˉ leh hk'awꞈ lawˉ tcuhˍ mvuh taˍ ve teˇ ceuˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te jaw. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ mvuhˇ kuiˬ lo taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ baˬ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ g'euˆ baˬ-oˬ laˇ? Teˇ pawˆ htaˇ, yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ tuˉ ve kawˆ faiˇ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Kawˆ faiˇ chi teˇ haˉ le le aˬ miˍ tuˉ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maw la-oˬ ve pa taw, kawˆ faiˇ chi piˍ la ve teˇ yanˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ chi venˇ hk'aw lo tcuh hk'aw lo k'ai leh, kawˆ faiˇ awˬ suhˉ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ veuꞈ laˇ ve yoˬ. Veuꞈ laˇ ve kawˆ faiˇ awˬ suhˉ chi ve htaꞈ kawˆ faiˇ awˬ piˍ paˇ lo teh taˍ ve, kawˆ faiˇ awˬ piˍ awˬ paˇ lo kawˆ faiˇ awˬ suhˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ faiˇ awˬ suhˉ chi k'oˆ ve, Kawˆ faiˇ nawˬ chaꞈ chiˆ jaˇ, nawˬ piˍ jaˇ-oˬ ne, nawˬ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ-oˬ. Ngaˬ awˬ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ suhˉ sehˉ gaˬ la ve kawˆ faiˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, mehˆ meuˇ naˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ faiˇ awˬ suhˉ chi htaꞈ tuˉ g'a te leh, oˇ naˍ maˇ maˇ keu shiˍ law k'oˆ leh tuˉ maˇ toꞈ. Yaꞈ pa taw leh, kawˆ faiˇ awˬ piˍ htaꞈ ceh k'awꞈ hteꞈ tuˉ a htaˇ, kawˆ faiˇ awˬ piˍ chi aˬ miˍ baˬ te leh, oˇ teˇ haˉ yehˬ k'a hk'aw awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ piˇ taˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn ehˉ bvuhꞈ taˍ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Kawˆ faiˇ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ leh, hk'aˬ ma daꞈ leh, hk'aˬ ma awˬ suhˉ sehˉ hpehꞈ chehˇ kaꞈ, awˬ g'euˆ maˇ piˇ g'a k'o, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ, nawˬ hui lehˬ chi miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve, awˬ g'euˆ baˬ piˇ-oˆ. Nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a mawˬ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi g'a k'oˆ ve le. Teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve chaw, ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi ve htaꞈ naˆ hoꞈ ve miˬguiˬ tehꞈ yehˇ ve yoˬ le. Naˆ hoꞈ ve miˬguiˬ tehꞈ ngaˬ hui yehˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 19 maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ g'euˆ aꞈ kehˉ yawˇ hui naˆ hoꞈ ve htaꞈ ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh miˬguiˬ chi aˬ htoꞈ ma ve miˬguiˬ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, naˆ hoꞈ ve miˬguiˬ. Naˆ hoꞈ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha maˇ ca ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ maˇ pui ve chi teˇ hpaˍ naˆ hoꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Siˉnaꞈ hk'aw hkuiˉ puiˍ lo Moˉseˍ maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te la le. Shi teˇ hpaˍ yuˬ hpoˆ a leh yawˇ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ yawˇ a sheh k'ai laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ te k'oˆ leh shi nuˇ shaˉ hoꞈ htaꞈ te taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o, chaw yaˇ chaw venˇbaˆ tiˉ te k'ai ve yoˬ. Chi ngaˬ hui a yeˇ taˍ leh hk'a leh dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve naˉ. K'o, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ maˇ mawˬ puiˉ-oˬ ve le. Venˇbaˆ teˇ ceuˬ chaw maˇ laˇ k'o, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ maˇ mawˬ puiˉ-oˬ. Venˇbaˆ teˇ ceuˬ chi maˇ laˇ k'o, maˇ daꞈ ve haiˬ ve teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ k'ai ve yoˬ. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hpuiˇ teˇ hpaˍ cawˬ yawˇ hpeꞈ baˬ ve k'awꞈ g'awˇ caˇ ve, vaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ iˉ kaˆ hehˉ piˇ-oˬ kaꞈ mehꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hehˉ ve hk'e le yoˬ k'oˆ ve. Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ aꞈ ceh tiˉ ha lehˬ ve, naˆ hoꞈ ve aꞈ ceh tiˉ ha lehˬ ve, hawehˆ teˇ ceuˬ chi hk'e a maˇ chaꞈ leh hk'e hk'aw lo ha lehˬ ve hk'e, chaw yaˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ kawˆ leh venˇbaˆ hk'aw tiˉ ha lehˬ ve, chi hk'e le ve awˬ ti htaꞈ naˆ hoꞈ ve miˬguiˬ tehꞈ k'oˆ ve. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 2 14 ka naˉ 6 hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, naˆ hoꞈ ve hk'aw chehˇ ve naˆ hoꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi, venˇbaˆ g'a te ve haiˬ ve htaꞈ g'a te ve htaꞈ pyawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw miˬguiˬ chi awˬ venˇbaˆ biˇ taˍ ve miˬguiˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve peh jaˇ ve miˬguiˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ ha k'aˉ leh haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve miˬguiˬ, cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ laˇ k'o, chi ve naˆ hoꞈ ve k'oˆ ve yoˬ chi ve a le. Naˆ hoꞈ ve miˬguiˬ k'oˆ ve chi k'o, miˬguiˬ chi naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve pa taw nawˬ hui awˬ hk'a leh naˆ hoꞈ ve hk'aw ha lehˬ leh pyawˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui awˬ g'euˆ ba piˇ-a k'oˆ ve, ba-e te piˇ-a k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi cheˇ k'ai tuˬ ve, yawˇ hui te ve cawˇ ve maˇ cawˇ ve mawˬ la tuˬ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve shiˍ la tuˬ ve, awˬ g'euˆ ba piˇ-a. Nawˬ hui awˬ naˆ hoꞈ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo pyawˬ tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Awˬ g'euˆ htaꞈ cuˇ leh naˆ hoꞈ ve kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ g'a ba g'a ba piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ chi Yeˍsuˆ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh haiˬ ve htaꞈ teˇ te leh maˇ haꞈ daꞈ leh venˇbaˆ teˇ te k'o chi naˆ hoꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ la-oˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le maˇ ha k'aˉ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, jiˇ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ ve, pehˬ daꞈ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve hpehꞈ k'o, naˆ hoꞈ chehˇ-oˬ ve awˬ g'euˆ maˇ cawˬ ve, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ chi miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw kaꞈ awˬ g'euˆ k'awꞈ ba tuˬ yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 8 ka naˆ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 10 ka naˆ 30 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh chehˇ taˍ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi pa taw chi ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve, ngaˬ mawˬ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ ve yoˬ tehꞈ Yoˇhanˬ liꞈ 14 ka naˆ 9 te 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ leh yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yoˇhanˬ liꞈ 14 hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, ngaˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai k'o, awˬ g'euˆ g'a tuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve, yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ cawˬ la tuˬ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ ngaˬ hui geh cawˬ leh ba piˇ g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ chi miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yoˬ. Awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Hkawˇ faiˇ tuˉ leh hk'aw lawˇ tcuhˍ mawˬ taˍ ve kaꞈ taˇ te. Nawˬ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ nyi leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ shu g'a mawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ g'euˆ oˇ ve chi ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ maˇ heˆ awˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ mehˆ g'uˇ lawˬ ehˉ hk'e ceh kaꞈ awˬ g'euˆ maˇ cawˬ. Mehˆ g'uˇ lawˬ ehˉ lehˬ yawˇ ve awˬ g'euˆ lehˬ yawˇ hk'aw yawˇ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi ha pa ve awˬ g'euˆ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi ha pa hk'e le ve, ngaˬ hui ha pa ba jaˇ, ha pa ba jaˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi hpiˇ aˍ ve, ha pa teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ g'euˆ maˇ ba puiˉ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'e le ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ chi ha pa hti piˇ a ve htaˇ, ha pa hti tawˆ la ve awˬ g'euˆ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui miˬguiˬ hpawˇ lo peu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Oˇ, ha pa ba daꞈ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve, k'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o ha pa awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ maˇ cawˬ. Mvuhˇ nyi ve awˬ g'euˆ ha pa geh hti ve ha pa ve awˬ g'euˆ ngaˬ hui miˬguiˬ geh laˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ g'euˆ k'oˆ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ ngaˬ hui geh lo loꞈ la ve, ngaˬ hui awˬ g'euˆ k'awꞈ tawˆ e ve pa taw shu g'a mawˬ ve, oˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'euˆ ba jaˇ k'oˆ ve chaw Hkriꞈ yaˇ ve awˬ g'euˆ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ k'o k'o, awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi ve ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chi miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ pa taw nawˬ hui kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ k'oˆ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le k'oˆ k'o, naˆ hoꞈ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw leh, naˆ hoꞈ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'euˆ ba piˇ g'a tuˬ, naˆ hoꞈ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Ngaˬ bon maˍ htaˇ laiˉ pawˆ k'oˆ taˇ jaw ve le. Iˉ kaˆ nawˉ pehˍ hk'aw nawˉ pon hk'aw lo cawˬ ve lawˇ bon veˆ k'oˆ ve chi a, iˉ kaˆ hk'aˬ ma chaꞈ chiˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ ngawˇ, jeꞈ nehˆ hk'aˬ ma peh kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ ngawˇ, yawˇ hk'aw yawˇ le kehˬ daꞈ jehˬ ve ve hk'e le. Naˆ hoꞈ ve miˬguiˬ, haiˬ ve peh jaˇ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi, shu awˬ pon hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Noˉaꞈ awˬ co htaˇ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ haiˬ jaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ tuˬ k'oˆ chehˇ htaˇ, Noˉaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve Noˉaꞈ awˬ co kaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ shu hk'aˬ hk'e g'a chi hk'e g'aꞈ te ve chaw maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve. Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇ miˬ lo gaˬ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'a chaꞈ chiˆ tuˬ awˬ pon, shaˉ hoꞈ htaꞈ tuˉ tanˇ ve shaˍ maˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ taˇ piˇ laˇ, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na ceh piˇ laˇ k'oˆ leh lawˬ leh chaꞈ chiˆ tuˬ maˇ te k'oˆ ve kaꞈ, shu htaꞈ peun daꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ hui te ve pa taw, yawˇ hui ve cuˇ yiˍ chi awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ chi pun maˇ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ co chi a htoꞈ ma hpehꞈ, oˇ shu kaꞈ te mawˬ Shu mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'aˇ dawˬ k'o nawˬ g'a dawˬ ve, shu hk'aˬ hk'e te chi hk'e g'aꞈ te ve ngaˬ hui maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui k'oˆ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve pa taw, nawˬ ve awˬ g'euˆ lehˬ ngaˇ chu taˍ ve awˬ g'euˆ laˇ, maˇ heˆ k'o mehˆ g'uˇ laweh ve awˬ g'euˆ laˇ. Naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw mehˆ g'uˇ laweh ve awˬ g'euˆ kaꞈ yawˇ pehˬ yawˇ cawˬ ve, ngaˇ chu taˍ ve awˬ g'euˆ kaꞈ yawˇ pehˬ yawˇ cawˬ ve. Chi pa taw leh, nawˬ shu ve awˬ g'euˆ htaꞈ nawˬ tiˇ pehˍ leh nawˬ leuˉ leh ba tuˬ taˇ dawˇ. Awˬ g'euˆ k'oˆ ve chaw teˇ maˬ tiˉ aꞈ kehˉ laiˉ maˬ htaˇ leuˉ leh k'awꞈ ba daꞈ ve. Yaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chaw shu teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ ve awˬ g'euˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ maˇ hpehꞈ. Shu ve awˬ g'euˆ suh laˇ k'o, nawˬ maˇ ve awˬ g'euˆ chi maˇ ba-o ve. Ngaˬ hui awˬ g'euˆ ba jaˇ k'oˆ ve hk'a peuˬ chi teˇ g'aˇ ve awˬ g'euˆ teˇ g'aˇ pawˇ daꞈ ve pa taw, awˬ g'euˆ maˇ leh ba jaˇ ve hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ ba piˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Chi miˬguiˬ yaˇ ve haiˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ. Chi hk'e te pa taw shu lawˬ tuˉ k'o maˇ shuˍ ve yoˬ mehˍ. Shu caˇ ve hk'e maˇ caˇ, shu te ve hk'e maˇ te ve, shu lawˬ tuˉ k'o maˇ shuˍ. Shu lawˬ shuˍ tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ lawˬ shuˍ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ lawˬ shuˍ la tuˬ ceh tiˉ co caˇ sheˍ. Naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ ba piˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ le. Naˆ hoꞈ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo oˇ ve chaw shu maˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa g'a k'oˆ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw yoˬ naˉ. Paw hkuˇ kaꞈ maˇ te, Leˍviˆ chaw kaꞈ maˇ te, yaꞈ k'aw k'o hk'aˇ suh k'ai ve chaw laiˉ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te, yawˇ ha k'aˉ jaˇ pa taw ca ga piˇ ve, shu maˇ te ve kanˉ ngaˬ hui g'a te ve, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ leh haꞈ g'a ve kaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ loˍ ve, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ shu maˇ te g'a yaꞈ piˇ ngaˬ hui te k'o oˇ kaˬ lo awˬ g'euˆ ba tawˆ la tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o kaꞈ ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ g'a tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ g'a tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve, awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ 5:16 hk'aw k'oˆ taˍ ve, nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ co chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ faiˇ lehˬ hk'aˬ ma, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ leh hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ, awˬ g'euˆ maˇ ba piˇ g'a k'o, awˬ bon maˇ cawˬ, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, a hk'e le laˇ lehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ a ve teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chi kaꞈ ngaˬ hui daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˇ maˍ g'a k'o, daꞈ ve awˬ g'euˆ maˇ paw piˇ g'a k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, naˆ hoꞈ ve hk'a shuˍ yoˬ. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ve awˬ g'euˆ maˇ cawˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ g'euˆ chi Yeˍsuˆ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ pa taw, shu Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve, chi ve pa taw ngaˬ hui ve gaˬ-e ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ g'euˆ g'a ba la piˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve g'a cawˬ la piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve pehnˇ ve g'a cawˬ la piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a shiˍ la piˇ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aw gaˬ kaꞈ awˬ g'euˆ ba ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Chi pa taw, awˬ g'euˆ ba-aw laˇ k'oˆ na nyi chehˇ ve le. Nawˬ chehˇ kuiˬ nawˬ awˬ g'euˆ ba-aw laˇ. Vuiˇ kuiˬ k'ai tuˬ taˇ dawˇ nyi. A shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'a mvuh liꞈ 302 awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, January ha pa ve 26 nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Teˇ haˉ ma ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'aˍ htaˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon pa taw daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ leh, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Ngaˬ hui dawˇ ha htaˇ dawˇ sha tcuh laˇ. Ngaˬ hui naˬ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ gu na-e laˇ. Ngaˬ hui awˬ bon loˍ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ taˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ ha hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ hk'aw venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ a pon sheh k'ai laˇ sheˍ. Chaw mawˇ haꞈ poꞈ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ geh teˇ geh G'uiˬsha piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ sheˍ hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ hpawˇ lo maˇ k'ai leh G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh te ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh, nyiˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ hu nawˬ hui kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ ceh tiˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh maˍ piˇ sheˆ piˇ puiˉ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ geh maˇ cawˬ la leh, daꞈ leh biˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ g'a chiˇ aꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a htoꞈ ma g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ ve, nawˬ hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ ve yoˬ. Pa taw ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve awˬ hk'aw teˇ ceuˬ le le htaꞈ teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'aw hk'a dehꞈ te peuˬ tcuh laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve, Mehˍ ve lawˬ ve cawˬ maˇ leh luˬ k'ai sheˍ k'ai chehˇ, co ha awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ cawˬ maˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, shaˍ tiꞈ k'aw dehꞈ te leh bon lawˬ shawˍ chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ taˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a hpaˇ htaꞈ suh ceh ciˇ yaˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ yaˇ laˇ laˇ tehꞈ, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ, a dehꞈ shawˍ chehˇ, a dehꞈ shawˍ chehˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, shaˍ tiꞈ k'aw dehꞈ te leh bon lawˬ shawˍ chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ taˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ suh ceh ciˇ yaˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ, a dehꞈ shawˍ chehˇ, a dehꞈ shawˍ chehˇ-oˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ neˇ la peuˬ. Hkriꞈ yaˇ hui nyi ma gu leh shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve, Yeˍsuˆ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le shiˍ leh, co ha awˬ pon gu taˇ yaˇ gaˬ peuˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, shaˍ tiꞈ k'aw dehꞈ te leh bon lawˬ shawˍ chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ taˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ suh ceh ciˇ yaˇ tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ, a shu yawˇ ve nyi ma gu leh a dehꞈ shawˍ chehˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, shaˍ tiꞈ k'aw dehꞈ te leh bon lawˬ shawˍ chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ taˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ suh ceh ciˇ yaˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ, a shu yawˇ ve nyi ma gu leh a dehꞈ shawˍ chehˇ-oˬ.